Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Республикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыд равдыст. Равӕрдтой дзы ӕвзонг нывгӕнджыты, ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн уавӕр уыд хъӕдырмӕджы дӕсныйад бафӕлварын. Республикӕйы боны цытӕн Ногдзауты паркы бацӕттӕгонд ӕрцыд равдыст. Бӕрӕгбонон мадзал баиу кодта Хуссар Ирыстоны ӕвзонг нывгӕнджытӕ, хъӕдӕрмӕгыл архайӕг дӕснытӕ ӕмӕ хуыйджыты. Равдыст бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Данная выставка детского творчества, она проходит на, уровне, на государственном уровне в рамках празднования Дня Республики. И в этой выставке принимают такие образовательные организации, как станция юных техников, Дворец детского творчества, станция юных натуралистов, лицей искусств имени Аксо Колиева, школа номер 12. Помимо этих организаций участвуют также и организации сферы культуры, художественное училище Цхинвальское. Так что вы своими глазами увидели, насколько разнообразна данная выставка. Она радует глаз. И хочется от всей души пожелать нашему народу процветания, мира, безусловно, здоровья всем и счастья, безоблачного будущего в завтрашнем дне. Равдыст бабӕрӕг кодтой президент Бибылты Анатоли, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Донецкы адӕмон республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин ӕмӕ нӕ паддзахадӕн дӕр цытджын уазджытӕ. Равдысты куыстытӕ уыдонӕн сӕвзӕрын кодтой стыр цымыдис. Южная Осетия заслужила этот день. Вышли к нему долго, трудно. Он достался вам нелегко. Достался через кровь и страдания вашего народа. Поэтому этот праздник и этот день сближает и наши народы, и наши республики. Ребята, конечно, довольны поездкой, гостеприимством, чувствуют себя как дома, уезжать никуда не хотят. То есть мира вам, добра, благополучия и процветания вашему народу. И чтобы земля Южной Осетии обрела покой и никогда не знала войны. С праздником вас! Здесь все чудесно. Хочу отметить моделирование из дерева. Дети сами с фанерки вырезают запчасти и собирают модели вертолетов, танков. Мне понравилось. Все здорово, молодцы ребята. Настроение отметил. Хорошее настроение у вас у всех. Равдысты фенӕн уыд республикӕйы ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ахуыргӕнджыты куыстытӕ. Уыдон рӕгъмӕ рахастой сӕ хуыздӕр куыстытӕ. Хъӕдӕрмӕгыл сыгъд нывтӕ, нывӕфтуантӕ, мигӕнӕнтӕ, декоративон дзаума. Цы нӕ фенӕн уыд ӕвзонг техникты куыстыты ӕхсӕн. Показать гостям то, что у нас есть, то, что мы умеем, то, что мы делаем. А второе это то, что вот на таких праздниках дети могут прийти с родителями, и родители могут увидеть, что мы можем им дать. И, естественно, дети могут не только увидеть, но и сами попробовать. И работы детей выставлены, и в том числе и работы педагогов тоже есть. То есть мы обычно так делаем. Работа педагога и потом работа его учеников. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн ма сӕ бон уыд сӕ арӕхстдзинад равдисын хъӕдӕрмӕгыл кусыны хъуыддаджы. Ӕрбамбырдуӕвджытӕй бирӕтӕ разынд ахӕмтӕ, кӕцытӕ бацымыдис кодтой ацы дӕсныйады сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй куыстытӕй дарддӕр ӕвзонг техникты станцӕйы архайынц бирӕ алыхуызон къордтӕ. Куыд зӕгъӕм, роботехникӕ. Ацы къорды ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх свӕййынц алыхуызон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Куыд зӕгъӕм, станцӕйы хъомылгӕнинаг Икъаты Илья. Уый цалдӕр хатты ссис республикон ӕмӕ уымӕй ӕдде ауадзгӕ конкурсты уӕлахиздзау. Фыццаг хатт ацыдыстӕм Северокавказский федеральный округӕй. Уыдысты Северный Кавказы республикӕтӕй. Мӕ уым нӕ бон ӕртыккаг бынатӕй схизын уӕлдӕр ма нӕ баци. Фыццаг хатт уыдыстӕм, нӕ уыдыстӕм. Дыккаг хатт ацыдыстӕм, уӕд уыди Цӕгат Ирыстоны первенство. Мӕ уӕд ӕрхастам фыццагмӕ дыккаг бынат. Эн там ноджы сӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕттӕ ноджы уже хуыздӕр базыдтой программӕтӕ кодтой, фылдӕр бауарзтой ацы хъуыддаг ӕмӕ ерын сӕттӕ кӕнынц иннӕ ерыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бынатӕй бындӕр хъуамӕ ма рхизӕм. Уымӕй уӕлдай ма равдысты фенӕн уыд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студентты хъӕдӕрмӕгӕй куыстытӕ, нывтӕ, гипсы ӕмӕ керамикӕйы куыстытӕ. Исче фыццаг курсӕй цыппӕрӕм курсмӕ дӕсныйад исынч. Ӕвсе равдыстсорыстам мӕнӕ сӕ куыстыты фӕрсыцын равдыстам сӕ дӕсныдзинад сынвӕзадыл сты. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ абон алкӕмӕн дӕр уыди ӕхсызгон ӕрбасӕ ӕмӕ фенын Ирыстоны хъӕбултӕ аивады цы рӕсугъддзинӕдтӕ аразынц, ӕви. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгты куысттӕ алхатт дӕр ӕлвасынц сӕхимӕ нывкӕныны аивадуарзджыты цӕстӕнгас. Тынг рӕсугъд нывтӕ Ахӕм талантливый сывӕллӕттӕ сты, приятно цӕмӕ кӕсын, ма вообще ахӕм боны куы ӕмбӕлдон, ӕмӕ куы рахӕссын, приятно уай рагулят кӕнын, бакӕсын адӕммӕ дӕр сӕ творчествомӕ, сӕ результаттӕм иуылдӕр сӕ иу бон куы фенай. Афтӕ дзӕбӕх впечатлениетӕ-имӕ адӕмӕн баззайын. Равдысты экспозицитӕ уӕлдай барӕсугъд кодтой Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты нывтӕ, декоративон дзауматӕ ӕмӕ ирон националон бӕрӕгбонон дарӕсы хуызтӕ. Сделали выставку юных художников. Вот у нас предоставлена резьба по дереву, дети вырезают у нас, мягкая игрушка и костюмы, которые были у нас во время юбилея Дворца детского творчества. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты уӕлдай хъусдард сӕхимӕ аздӕхтой ӕвзонг натуралистты станцӕты чысыл экспозици бацӕттӕ кодтой. Ам фенӕн уыд рагон заманы ирон националон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд фӕззыгон дыргътӕй фенын. Дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ станцӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕркодтой сӕхи цӕхӕрадон ӕмӕ дыргъдонӕй. Натан Ирыстон фӕзӕхстат, зӕгъӕд ахӕм арфӕ ӕмӕ сӕрхӕдбон сыстӕм, цӕмӕй нӕ бон нӕхи дарын дӕр уа. Нодам дӕр сӕрибар уй. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын гъӕуй, цӕмӕй Иристони къумтӕ аллӕвӕнӕй дӕр къуса ирон ныхас, ирон зард ӕмӕ ирон фӕндыры мыртӕмӕ уа. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ацы равдыст мах сарӕзтам кезӕнӕй хъӕуы нӕ хӕдбардзинады бӕрӕгбоны цытӕн. Ис нӕм республикон ӕвзӕрсты натуралистты станцӕ нӕм ис бӕстӕзонӕн музей. Мӕнӕн кезӕнӕй хъӕуы нӕ музейы бирӕ экспонаттӕ ис ӕмӕ афтӕ сӕ сӕйрагдӕртӕ кӕстӕрты уыдон рахастам, ардӕм сӕрӕй сӕ зӕгъын нӕ адӕмы раз сӕ ӕрӕвӕрӕм. Равдыст йӕхимӕ ӕрбахуыдта бирӕ адӕм. Бӕрӕгбонон мадзал рауад ӕмӕ цымыдисон. Коцты Зӕринӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Багаты Азиз, Саттаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ансамбль «Ирон» ӕнтыстджын йӕхи равдыста Сочӕйы фестивалы. Ӕвзонг артисттӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд сыл сӕмбӕлд Цхинвалы администрацийы къухдариуӕгад. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Ансамбль «Ирон» хореография уӕлахиздзау ссис ӕстӕсӕм ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕйы. Олимпиада «Красота и доброта спасут мир» уагъд ӕрцыд цыппӕрдӕсӕмӕй ӕстӕсӕм сентябрьмӕ горӕт Сочӕйы. Хайад дзы райстой Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕрттӕ. Иуылдӕр уыдоны нымӕцы хуссарирыстойнаг ансамбль «Ирон». Уыдон акодтой дыууӕ кафты «Симд» ӕмӕ «Хӕххон» ӕмӕ сыл фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Арфӕйӕн кӕнын уе нтыстытӕн. Мӕн ӕрхастат Ирыстонмӕ сиджинад, фыццаг бынат ӕрхастат. Наш фыццаг бынат алкӕмӕй бындӕр сӕумӕй фӕстӕмӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр фыццаг бынӕттӕ сыхӕссат. Куыд стыр кӕнут, афтӕ ӕфсамонд уӕд. Стыр бузныг уын уӕ ныййарджытӕн, ахӕм фӕстиуӕг Ирыстонӕн кӕм хъомыл кӕнат. Мӕ уӕ хурӕй ӕфсӕст уӕд. Мӕ тынг стыр бузныг та мӕнӕ уӕ ахуыргӕнӕгӕн, кӕй уыл фыдӕбон кӕны. Горӕты администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь дӕр кафджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, дарддӕр дӕр Ирыстоны ном бӕрзонд кӕй хӕссой, уый тыххӕй. Нӕ хъӕбултӕ, Ирыстоны хъӕбултӕ, молодецтӕ стут, рамбылдтат, Ирыстон аивад рӕсугъдӕй равдыстат, фенын ӕй кодтат, ирон кафт цы у, фенын ӕй кодтат, Ирыстоны сомбон сымах кӕй стут, ӕви? Ӕмӕ уынаффӕ кӕнӕм, кӕддӕриддӕр нӕ тырыса уӕлиау дарут. Мӕ макуы уӕ ферох уӕд, уӕ фыдӕлтӕ агъонтӕ кӕй уыдысты, уый. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг у Хуыгаты Диана. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы олимпиадӕ у традицион, фӕлӕ дзы ӕвзонг артисттӕ хайад райстой фыццаг хатт. Поезд калди тыхджын хорз, сывӕллӕттӕ сӕхи тынг хорз равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн, стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын администрацийы сӕргълӕууӕгӕн Алан Григорийы фыртӕн. Ам зӕгъын кӕнӕм. Игорь Ефимовичӕн дӕр нӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ныфс нӕй, ӕмӕ ма дарддӕр дӕр куы сӕвӕрмӕ, куы нӕ хореографи куы хицӕмӕд Хорз бынӕттӕ хӕсджыстӕм. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Сывӕллӕттӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ахӕм хорз сывӕллӕттӕ нын кӕй и, уый. Фембӕлды кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хореографион ансамбль арӕх уӕлахиздзау кӕй свӕййы алыхуызон конкурсты, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕуынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ Мамытаты Геннадий, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты Знауыры уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг музыкалон телеконкурс «Азар-мӕ хайадисджыты концерт». Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр стыр ӕхсызгонимӕ цӕудзысты Ирыстоны хуссар хаймӕ. Знауыры районы культурӕйы хайад ӕрхуыдта музыкалон проект «Азар-мӕйы хайадисджытӕ», кӕцы уагъд цыд Цӕгат Ирыстоны. Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ сӕххӕст кодтой куыд лирикон, афтӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ дӕр. Фыццаг музыкалон телеуынадон конкурсы финалисттӕн ӕхсызгон уыд, кӕй сӕ фӕхуыдтой Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй хайад райсой нӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл сыххӕст кодтой зынгӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг зарӕггӕнджыты зарджытӕ. Вокалон проект «Азармайы» хайад райста не мбӕстаг Джиоты Любӕ дӕр. Уый сыххӕст кодта иронау ӕртӕ зарӕджы «Мӕсыг», «Дӕу тыххӕй» ӕмӕ «Радзур». Курдиатджын чызг ахызт финалмӕ ӕмӕ райста приз зрительских симпатий. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр йӕ аив зардӕй барухс кодта знауырӕгты зӕрдӕтӕ. Знауыры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Нонна банысан кодта, сӕ районы ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл концерт ӕвзонг артистты хайадистӕй уагъд кӕй цӕуы фыццаг хатт. С Владикавказа приехало четыре человека, и наша, конечно, Любочка Джуева тоже выступила, и наше население было в восторге от ее пения и вообще в восторге от того, какой у нас концерт. Да. Я думаю, что у нас такие концерты будут продолжаться, и это как первая ласточка, и будут к нам ездить не только молодые звезды, но и состоявшие взрослые звезды будут с удовольствием к нам ехать. Нӕ исӕн къордӕн ӕвзонг артисттӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнты тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, кӕддӕриддӕр нӕм райзӕрдийӕ кӕй цӕудзысты. В первый раз нахожусь в Знаурском районе. Какие впечатления я получила? Очень круто, здорово работать с публикой. Нас очень тепло встретили, публика нас поддержала громкими, теплыми аплодисментами. И надеюсь, будем сотрудничать в дальнейшем тоже. Здесь тепло принимают всегда, они смотрели проект, они нас знают, они нас полюбили, и нам очень это приятно. Публика очень теплая, детки все подпевают, очень яркие впечатления. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Ӕрсойты Заримӕ, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты республикӕйы иууыл цӕттӕдӕр шахматисттӕ. Цхинвалы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы актон залы уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат тагъд шахматтӕй. Ауагътой йӕ республикӕйы шахматты федераци ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Баххуыс ма сын кодтой компани «Мегафон Южная Осетия» ӕмӕ дыууадӕсӕм скъола. Ерысты хайад райстой республикӕйы иууыл тыхджындӕр шахматисттӕ. Чемпионаты официалонӕй байгом кӕныны церемони байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий. Уважаемые участники, разрешите от имени нашего теплого, дружного коллектива поблагодарить. И мы сочтем за честь, что вы сегодня у нас именно проходит четвертый турнир по быстрым шахматам, республиканский турнир. Хотим вам пожелать всем удачи, успехов. Компани Мегафон Южная Осетия номӕй та раныхас кодта ӕхсӕнадимӕ бастдзинады фӕдыл специалист Бежанты Заринӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй компани дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн ацы ерыстӕ уадзынӕн. Уый фӕстӕ райдыдтой фембӕлдтытӕ. Ерыстӕ рауадысты цымыдисон. Алы фӕйнӕджы фарсмӕ дӕр цыд карз интеллектуалон тох. Фӕстаг туры онг бӕрӕг нӕма уыд, фыццаг бынат чи бацахсдзӕн, уыцы спортсмены ном. Иуыл ӕнтыстджындӕрӕй йӕхи равдыста Сиукъаты Алан. Уый иу хатт дӕр нӕ фӕхӕрд, афтӕмӕй ӕрӕмбырд кодта иуыл фылдӕр очкотӕ ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Цӕмӕй шахматтӕ рамбулай, уый тыххӕй хъӕуы фыццаг сахуыр кӕнын хъазын ӕмӕ цӕттӕ кӕнын, ахуыр кӕнын дарддӕр. Дыккаг хъӕуы ерысты райсын хайад. Фӕлӕ уыцы дыууӕ хъуыддаджы фаг не сты. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр цӕттӕ кӕны, алчидӕр хайад исы. Ӕмӕ ардыгӕй сӕмӕрон була уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй ӕртыккаг хъуыддаг. Иннӕ куыд зӕгъон, ирон ӕфтӕ хуымӕтӕг ныхъхъуызӕй хъуамӕ отуло. Хъуамӕ отуло мӕ абон мӕнӕн отылдис. Ерысты дыккаг бынатыл ацыд Саулохты Георгий ӕмӕ ӕртыккаг та ссис 12-ӕм скъолайы ахуырдзау Къодоты Андрей. Шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕм уагъд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕр шахматисттӕ. Мы собрали самых сильных игроков нашей республики, то есть это был не массовый турнир, как мы обычно проводим. Обычно у нас бывает где-то 25-30 игроков, а здесь играли именно сильнейшие игроки республики, взрослые, и плюс мы допустили двоих школьников, Батраза Чочиева и Андрея Кудоева, которые на данный момент уже демонстрируют класс игры наравне со взрослыми игроками. И вот это приглашение молодых игроков, оно оправдалось. В частности, главная неожиданность нашего турнира – это Андрей Кудоев, ученик 10 класса 12 школы, он у нас занял третье место среди мужчин. Причем он долгое время претендовал и на первое место. В заключение я хочу поблагодарить директора ГТР «Каир» Георгия Геновича за оказанную нам помощь. Он и в прошлом году тоже помог нам с этим турниром. Я хочу поблагодарить директора 12 школы Геннадия Павловича за предоставленное нам вот это прекрасное помещение, компанию «Мегафон» за оказанную нам помощь. И я хочу сказать, что Федерация шахмат со своей стороны тоже будет прилагать все усилия для дальнейшего развития шахмат в республике. Ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Лӕвӕрттӕ ма райстой чемпионаты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.